Hello, dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan Hakha Net nih interview kan tuah dingmi hi tu lio Pathian nih a kan hman piak cuahmah mi Pastor Bawi Hlei Thang si lai. Siabawi na caan tampi na kan pek caah lunglawmhnak tampi kan ngei. Si, kei zong ka lawm tuk ve. Atu bantukin Hakha Post nih caan nan rak ka pek ve ruang ka lawm tuk. Sisi kan i lawm tuk e biahalnak lei ah vun kal ko usih law ti nangmah konglam tawite na innchungkhar kong zong a si lo ah nangmah i na khua ma bantuk nangmah konglam tawi kan chim kho lo kan duh ko. Okay, ka lawm tuk. Keimah ka min hi Bawi Hlei Thang si. Cun ka pa min keimah a ka hringtu ka pa taktak hi U Biak Thawng si. Cunin ka konglam tawi na ka ti cah khan te ka nu le ka pa an i ṭhen hnu hin ka nu hi Chuncung a va ngei. Atu ka pa hi Pu Ral Ṭhio si. Ka nu min hi Pi Hoi Iang. Unau pali kan si, pa pathum nu pakhat. Keimah upa bik ka si. Cunin ka khua hi Vuangtu. Si si. Sicun Zophei na si tinak si to. Si si kan i lawm tuk. E na konglam tawi na vun kan fianh ca lunglawmhnak tampi kan ngei te. E asicun atu he nangmah hi Laimi nih maw hlasaknak lei in na min kan i theihmi na si tikah hin hlasaknak hi zeitik kum in dah naa rak thawk asilole hlasak hi zeiti phun zei bantuk hla lei khi dah na sak deuhmi si ma khi vung kan chim chih law kan duh ko. Okay, ka lawm. Hlasak kaa thawk kum hi cu biatak tein hla ka sak hi cu 2015 mah kum hin ka sak si i hla ka sak ahhin cun mah deuh hi ka sak mah deuh hi ka sak duh ti khi cu um lem lo a zapi tin ka sak deuh ko nain amia aphin keimah ka saknak eh ka ngaih bik tiak cun ka tlak bik tiak ka ruahmi cu 24 pawl 68 mah pawl he ka tlak rua te ka ruah. Si si kan i lawm tuk. E Pathian rian na ṭuannak ah hin te singer singer zong na si chih cun pastor zong na si chih tikhin Pathian rian na ṭuannak ah naa harh bikmi hna a um maw? Makhe vun kan fianh kho law kan duh ko. Si. Pathian rian ka ṭuannak hlasak lei in ka ti lai te hlasak lei in a har tiah ka ruahmi cu kanmah cu Pathian rian ṭuanmi kan si caah khan hla kan saknak ah hin cu Pathian Thiang Thlarau kan umpi lo ahcun mah hi a har ngai tiah ka ruah. Cunin Khrihfabu chungah Pathian rian ṭuanmi ka si caah khan keimah hi ka kum zong kha a ngakchia pah ka ti lai si te kum ano tein Pathian rian ka ṭuan tikah hin ka hruaimi hna minung kha keimah hnak upa zong an um cunin keimah hnak ngakchia an um cun keimah he aa ṭhimi an um tikah khan mah hna sin i biachim hi a har bik tiah ka ruah. Oh, si si kan i lawm tuk. E Pathian rian na ṭuannak ah hin ta zeidah a biapi cem tiah na ruah? Pathian he i pehtlaihnak ah khin mu zeidah a biapi cem tiah na ruah? Si aw, ka lawm. Pathian rianṭuannak ah hin a biapi bik tiah ka ruahmi cu pakhatnak ah Pathian he zei cu fellowship nak ngeih peng te mah te he a biapi ngai te ka ruah cunin thlacamnak zong mah hi pahnih hi Pathian rian kan ṭuannak hin a biapi ngai te ka ruahmi. Sisi kan i lawm tuk. E Pathian rian na ṭuan tikah khin te hlasak lei in zong a si ah cun thawngṭha chim lei zong in si ah nangmah hmang in maw Pathian dawtnak a thei cangmi ta an um maw? Makha vun kan fianh law kan duh ko. Ah, ka lawm. Pathian rian hiti ka hla ka saknak si zong maw mah um tuk hin cun Pathian dawtnak a theimi cu an um lo asinain khan lungretheihmi nih luatnak an hmuh te bantuk tete cu um pah mah bantuk lawng kha si re. Sisi kan i lawm tuk. E GSG ah khin Gospel Singer Group ah khin President CT Thawng zong kan theih. E GSG nih nan hmailei e nan hmaithlak mi maw nan tinhmi khi chim awk ṭha hnga maw? Okay, ka lawm. Si atu GSG kan dirhnak zong cu sau tuk rih lo i tukum July thla 23 in kan dirh si i kan i tinh bikmi cu Pathian rianṭuanmi kan si caah pakhatnak bik ah Pathian dawtnak a thei lomi hna nih Pathian dawtnak an theih khawhnak hnga ding caah khan kanmah Bawipa nih a kan pekmi in Pathian rian kan ṭuan lai. Cunin kan ti khawhmi tete kha miharsa bawmhnak si zongah cunin a dangdang tete bawmh khawhmi tete kha bawmh ding mah pawl hi kan i hmaithlakmi si. Sisi kan i lawm tuk. E GSG ah khin ta member pazat za hrawng dan nan um? GSG chungah hin member he 70 hrawng cu kan um lai. A zapi ten cun mah zat cu kan si tik cun ka chim thiam lo na te kan hrawng hrawng ba. Oh, siseh. E atu he. Hlasak lei deuh ah khin vun kal ko usih law te. Laimi nih hin hlasaknak in hin hmailei ah hin pawcawmnak hna a um kho te lai tiah na ruat maw? Okay, ka lawm. Atu lio kan chen tuak ahcun te tlawmpal te cu a har pah. E, atu kan bia kan i halnak ahcun kanmah le kanmah lawng si ko na tein khan ramdang lei kong he ka pi tlawmpal te ka van lak lai te. Ramdang lei hi cu anmah le anmah kha an i cawisang thiam ngai tiah ka ruah. E, cun kanmah he aa nai bik ahcun Mizo ti ko sila te kanmah unau bantuk an si ve caah khan kanmah he unau an si caah khan annih khi cu tar pipi an si tiang kha fan an nei peng te. Cun in khin hmuhmi te khan nei peng. E kan nih Laimi hi cu atu ah kan mun lak a si ahcun siama nomi te ko si te Sarah te cun Hniang Sung Chin te te bantuk kan u le te deuh te siama Zing Tial te te bantuk pawl khi va an ngeih hnu cun e an nutung an si cang te nutung an si cang te bantuk in khan an ruah hna ti khan zei cu an min um ti lo. Mah um tuk si ti khan hmailei rian kan ṭuannak ah hin kanmah le kanmah kan i cawisan thiam a si ah khan cun hmailei ah hin cun pawcawmnak khi mi cu a chuak te ko lai tiah zumhnak cu ngei ko. Ah, si si kan i lawm tuk. E Pathian Pathian rian na ṭuan tikah hin te atu he chim awk a ṭha ha maw ti hna he ka van rak pah. Single in maw Pathian rian ṭuan hi hma kal deuh na ti nupi ngeih bu khin chungkhar deuh hnu khin ka ti le cu chungkhar deuh hnu khin dah Pathian rian ṭuan hi hma kal deuh na ti nang na hmuh ning? Wang tuk cali har ngai te. Natin single in rian kan ṭuan zong ah khan keimah an ka tuak ahcun upama khan tahchunhnak te darling ka ngeih a si ahcun Pathian rian ka ṭuannak zong khan tlawmpal te kha dawntu te cum pah te. E cun mi ta su ti zong ah khin atu kan pa le te cheukhat khi an nupi le an tlaih ngai hna. E mah um tuk si tikah khin a tam deuh in keimah ka ruahnak ah hin cun atu keimah ka chen ning in cun single in hi ti kan ṭuan chungah hin cun rian kan ṭuanmi hi hma kal deuh men lai tiah zumhnak ngei. Ah, si si kan i lawm tuk e mah kong he pehpal in mu atu hi na lawng kang maw asilole zei bantuk nupi khi dah ngei kho ning law ti khi hmailei na vision khi rak kan chim chih law kan duh ko. Okay. Ka lawm. Ah, single le single lo hi cu atu ka zohmi nih khan theih an duh a si ahcun keimah pumpak ten rak ka hal ti hna seh. Te cun in single lei ka cu mah ka te khan va um rih seh law adang atunai mi khun nak halmi te khan te keimah in ka van chim a si ah khan cun lehnak kha tlawmpal te ka van lak lo pah te mah kha cu an hnu deuh tlawmpal te ka van leh ṭhan te la te. Siseh asicun atu hi pastor zong na si tikah khuika church ah dah pastor na ṭuan asilole pastor ṭuan tikah hin maw khi Bible sianginn in buaih lak dih hnu in pastor ṭuan khi maw a si asilole Bible ca ning in tah zeitindah na hmuh ning? Okay, ka lawm. Pathian rianṭuan ti hin cun atu lio kan chian i hlan lio ah khan cun mah bantuk um tuk theng lo te. Bawihlak in Pathian rian rak ṭuan ti cu um tuk theng lo. Natin atu kan chian i kan zoh tikah hin Khrihfabu chung hmanh ah khin BTH in bawi a lami khi cu tlawmpal te khi zohchuk deuh si cang. I kan rampi a kal dan zong khi tlawmpal te nikhat hnu nikhat khi kan vun ṭhancho lengmang tikah khin Khrihfabu chung rianṭuannak hin pastor ah hin cun tlawmpal te keimah ka hmuhnak ah cun bawi bawi lak te zong bawi te zong he a rak biapi ngai tiah ka ruah. I bawi lak lo theng in ta Pathian rian hi pastor rian hi ṭuan kho si lo maw tiah cun ṭuan kho cu si ve ṭhiamṭhiam. Natein khan tlawmpal te Pathian rian kan ṭuannak ah khan cun Bible zong kan zoh chih ve lai te. I vawlei lei mah bantuk kan va cawnnak i kan theihnak nih khin Khrihfabu kan hruai tik khan tlawmpal te a bawm kho i Khrihfabu kan hruainak khin tha dam deuh rua tiah keimah nih ka hmuh ta. Ah, si si kan i lawm tuk e. Tunai na rian kong he pehpal in te ka kum zong a neu pah rih i na vun ti tik ah khan hmailei ah khin siang kai peh ta na tim ti ma? Si ka lawm. Bawipa nih damnak kan pek si ah khan cun hmailei hin cun pe cu kaa tim. Atu hmanh hin pe cu ka duh pah rih ko na te khan kanmah Khrihfabu chung in rian a ṭuanmi hi minung pasarih kan si i mah hin Saya Thawng Tha Mung kha atu hi sianginn a peh lio si cah khan kanmah Khrihfabu chungah hin cun siang peh duh zongah khan minister chung pahnih te kha direct an pe ngah lo cha khan amah dih hnu tung keimah ka pe te la. Si si kan i lawm tuk. E ramdang nih khin ta ramdang lei in khin ta sawmnak ca hna zeitin a um maw vun kan chim chih la kan duh ko. Ka lawm. Ramdang lei in hin cun atu kum chungah khan sawmnak cu um March thla ah khan an rak ka sawm i kanmah vuangtu zei cu khawmpi civui te kha um i ciruang pawl i tonnak um ah khan kan sawm i July thla kha thok ding si March thla khan cun kal ding sana te khan atu COVID ruang khan ka kal kho lo mah cu sawmnak voi khat nak ka ton si. Si se thla nak na cam piak cio le cu te na kal kho nak hnga. Asicun hla kong he pehpal in te vun kal vun pial ṭhan ta ko usih law hla hi fung za hrawng te na chuah cang cun album te bantuk in ta na chuah cang ma? Okay, ka lawm. Album hi thong ni hlei kua thong ni hlei hlei kua chung khan album minau ta kan si lo timi ka chuah. E atu hla hi a zapi ting ka sakmi hi a chuak ding he a chuah ciami hi cun fungkul leng cu si ve cang. Si si kan i lawm tuk e me khun kan in halmi zong na vun tawifiannak te na vun kan leh dih te e kan i lawm tuk e a donghnak lei ah vun kal ko u si law nangmah tham petu le nangmah caah thlan campiaktu sinah biacah na duhmi. Okay. Ka lawm atu ka hmun i rak ka zohmi tha rak ka petu nan dihlak chung ka lawm. E hmailei ah Pathian rian ṭuan dingmi lawng te kan si rih caah hin Pathian rian kan ṭuannak ahcun nu le pa ka hmun te ah tha kan rak pemi hna nan thlacam piaknak kan herh taktak. E atu ah Pathian nih a hman cuahmah mi hna e a thi cang ko na ten Billy Graham te pawl hna anmah thlacamnak lawng kha si loin crusade an tuah ti bantuk le a dangdang an tuah bantuk ah khan hnunglei in thlacam piaktu tampi an rak ngeih ruang ah khan Pathian rian an ṭuannak kha tampi teinak an hmu. Mah ruangah tha kan rak petu hna zong nih hmailei Pathian rian hi nakin ṭha deuh in kan ṭuan khawh chinchin nakhnga ding caah thlacamnak zong rak kan bawm peng u. Nan thazaang peknak kan herh peng rih ko ti kha ka hun tem van chim ka duh i tha ning ka pekmi ruang ka lawm Bawipa in thluachuah kan pe hna seh.